sake sahamba mama sakhangela kwezi ndawo beke hamba kuzo umama uMhambi. Ndinikwe apha mama le ngubo ngumama uSihlalo wakwaNompumelelo. Wathetha izinto umama umntwana apha phezu kwayo umzali. Futhi ndinendlebe zokuva nje ndeva. Ndisondela apha kuwe mzali. Ndisithi nansi le ngubo mama. Nansi le ngubo mama uPresident ingubo kaliwa lethu Mhambi. Kusenokwenzeka uba mama le ngubo inamachaphaza egazi. Kusenokwenzeka mama ebesithi umama uMhambi ngokayinxibileyo le ngubo anqanda abantu abalwayo apha endlini. Ndithe xa ndiyijonga ingubo le yakhe ndafika uba inoba bakhona ababeke bamtsala ngayo ngoba ndibona ukutsaleka oku kwale ngubo. Andifuni nokuba ndibe ndisithi mama uMfamane ndiyayifanisa. Hayi ndiyayazi mama le ngubo. Soze ndithi uba masifaniseni kabani nale ngubo. Yiyo lo mzali ingubo kamama uliwa lethu Mhambi. Ndinikela ezandleni zakho endisithi kwincwadi kaDuteronomi mzali, njengamntu ke ungazange waya esikolweni, izahluko nevesi andizazi, kodwa kukho amazwi athi ingubo yakhe ayonakalanga ukuba imshiye, futhi neenyawo zakhe kangezidumbe ukuba iimbatata zakhe zingangenelelanga. Ndicela umama abanamakhandlela bangene ngaphakathi endlini. Sibulele kumama uVayisi ngovangelo nokubonisa okuthola ukuhamba kumhlaba waseFilipi. Bulele kumama uSihlalo obekhokhela le nkosikazi Sebeni ne-executive ebesebenza nayo. Ifikeleleke ngoku kwizandla owayecelelwa kuzo umama uMhambi. Bomama bam abathandwa lilizwi likaThixo. Mama uVayisi, phambi koba ndiyicacisa le ngubo, ndiyoyicacisa kakuhle xa ndiyibonise esibondeni. Ndiyicule ndicacisela abantu abangenalwazi lale uniform esinemibhalo yawo singamawisile. Mandithathe lithuba mzi woDlamini namaqadi bulela ukusiboleka kwenu inkosikazi yenu. Bulela maqadi umntana wenu ongasithobanga isidima sasemaqadini emzini wakhe. Namvulela okanye wamvumela umlingane wakhe wazinikela, ngoba mumbi mama uVayisi, umfazi ohlele lokushini ongayomanga noThixo, odinga into yokwenza, othi sele zifika inzingo amane shera izinto zakhe ezipersonal namantombazane, ngoba isidima somfazi akasazi. Kanti umfazi ozimanya noThixo, bomama bam, uhlala phezu kwezinto zakhe, agcina izinto zomzi wakhe. Sibulela lo mizuzu uThixo besiboleke yena. Akalihlazisanga kumanyano, akalihlazisanga ivangeli kaKristu, akalihlazisanga ibandla akulo umama uMhambi. Ndonzakaliswa pha bubutsha bakhe.
Anyway, andiyazi into yoba yeyiphi age right uThixo makamthathe ngayo. Ngoba umntu ivalue yakhe ayilinganiswa nanto. Kodwa ndizaliphatha apha le ngubo yale nkosikazi. Linenekazi bomama bam. Ndizova ke ngabantu bebehamba naye bethandaza naye kodwa mna ndigunyazisiwe. Ndigunyaziswe ngumongameli wale sekethe. Nomongamelikazi bathi ngoba abazuba khona kodwa manisondele ngoba ukuzala komfazi kunye. Sondela apha mzi wase 115 ndizoxhoma le bhatyi kamama uliwa lethu mhambi. Ndixhoma egameni likoyise elonyana nelomoya oyingcwele uThixo emnye ngonaphakade. Amen. Umama unobhala evula incwadi ezawusifundela igama likamama uMhambi elisezincwadini ukuze sakugqiba ukufunda le migaqo silucime kwezalapha ezantsi emhlabeni. Kodwa lona lokuhlala lihleli kwincwadi zamazwi. Ndixhoma ke le bhatyi ngelizwi elikwincwadi yezenzo zabapostili bomama bam abathandwa lilizwi likaThixo 12. Mama uVayisi ngenxa yokonga amaxesha mzali wam kula verse yesibhozo yithi uhambo ingubo yakho undilandele. Elilizwi likabawo ubawo makalinike indawo yokuhlala ezinhlizweni zethu ngoku nangonaphakade. Amen. Uba kunjalo ke masimise isibhozo sifundeni sifunda injongo owathi umama uMhambi yena xezimanyano lomanyano wazibophelela igama nenkcaza yomanyano sokuzuza kobabalo kwisidlo senkosi erhamenteni esikoleni secawe nakwezinye inkonzo zebandla kumthandazo wasekhaya nasekufundweni kwelizwi likaThixo ekhaya. Amen. Ukulawula nokukhokhelela umoya ibentlalo yekhaya ngokwaziseko nangokomsebenzi wobuKristu ngokusingisele ngokukodwa elucocekweni imbeko kubantu abakhulu nokuqeqeshela abantwana kwinkonzo kaThixo nasebunyulwini ngengcinga ukuthetha nangokwenza. Amen. Okuhanjiswa kwelizwi phakathi kwabantu ukurhola nokuqokelela imali zikarhona nezinye imali ezigunyazisiweyo zemfuno zenkonzo ekhaya nezebandla ngokubanzi. Amen.
siyasondelela ukuba abantu bethu baguqukele kuThixo nokuthandazela ukuba uThixo awasebenzisele onke amalungu omanyano ekwakheni ibandla likaKristu. Amen, amen. Umama unobhala yakhe inje inkulu. Andibonisa umama wepresident uliwa lethu nami ongena kula society yaseMpumelelo phantsi komama usihlalo umama uNonwana. Amen. Ngamagunya endinikwa libandla umongameli amagosa esekethe umama umongamelikazi executive yolmanyano, ndiyalisusa igama kuluhlu lwamanina ase Cape Town West B number 115 likamama uliwa lethu Mhambi egameni loyise nelonyana nelomoya ingcwele uThixo mnye ngonaphakade. Amen, amen. Xesha ke executive yasekhaya mama uVice ndiyarhalela apha into yoba abantu bayazi yintoni nale ibomvu ixhonywe apha ebinxitywa ngumama uMhambi. Bomama bam abathandwa lilizwi likaThixo yithi wambu ingubo yakho undilandele. Ithi incwadi yezenzo zabapostile chapter 12 verse 8. Kodwa ndiyarhalela into yoba kunabantu abasijajayo ngale uniform siyinxibileyo ngangathi sikhonza yona. Kodwa ndisondela apha mzi wase 115 bahlali baseFilipi bantu baseBukhweni emaqadini ndizothi kude kwalapha ehamba naye athi umpostile uPawulos banoyolo abafi abafele enkosini. Bomama bam bendiyokuthandaza sathatha isigqibo singamalanina okokuba iskate singasikhomi kodwa sikhome le into ngapha koko baba mama bendiyokuthandaza xa sasidizayina esisivatho somfazi wokuthandaza sabonakala into yoba sine-Sundays esingakwazi ukuzihamba ngoba bendiyinxibile izolo andikwazi uyinxiba kwi-weekend elandelayo. Kwabonakala into yoba kunabantu abazolishiya ufefe likaThixo. Kwafuneka into yoba evangelini kaKristu masifane. Sathi ke
thina bona balusizi thina bona balusizi sasisebumnyameni mama uvice sasisebumnyameni obenziwa ubumnyama mzi wase 115 asehlala emhlabeni wase-Eden apho konakala khona izinto phakathi komuntu noThixo sathi xa sihleli singamanina ukudiliza idonga phakathi komuntu noThixo kwehlinyathi yabashoboza kwehlimbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu bomama bam bendiyokuthandaza kwadilika idonga elalisithelisa umuntu phambi komntu kwakunye noThixo asuka ubumnyama esasisuka kubo mama uvice mzi wase-115 weqa uThixo uyesu okunaphakade kaThixo wazenza idini wazenza isono engenasono omama bam bendiyokuthandaza wehla yena wathotywa wayekhona phezu kwentaba yohlazo bomama bam abathandwa lilizwi likaThixo yithi wambu ingubo yakho undilandele bantwana abathandwa lilizwi likaThixo phezu kwentaba yohlazo wabalapha uyesu mama uvice wabalapha uyesu mama uvice wabalapha mama uyesu mama uvice wenzakaliswa ngenxa yethu wenzakaliswa mama womanyano ngenxa yokwenza kwakho nam omama bam abathandwa ilizwi likaThixo laphalana igazi elinqabileyo zazikhona izinto zazisenza into yoba makuphalelwe igazi ukuze kulungise izinto kodwa sancanyelwa igazi elinamandla igazi likaYesu kozovela lo mbala ubomvu lelo gazi elakuncama konke ukuze kusinde mna nawe sanikwa igunya sathenjiswa okokuba soba zindlalifa zamazulu mama uvice kule blouse yalo mfazi bomama bam bendiyokuthandaza kunamaqhosa amahlanu bomama bam abathandwa lilizwi likaThixo mzi wase-115 ngamaqhosa amahlanu ahleli kule blouse yale nkosikazi bomama bam bendiyokuthandaza ngawo abantu ababehamba naye uYesu bomama bam bendiyokuthandaza ngamanqeba onzakalisa uYesu bomama bam mzi wasemazizini kodwa yona nto endigqibayo liphango linxebe elisephangweni bomama bam abathandwa lilizwi likaThixo ngoba uba khona unobangela uba ufe awuvesi kufe nje kodwa ndirhalela ukuthi elona nxeba elamonzakalisayo mama uvice uYesu lilinxeba lebhanti linxeba elisephangweni abathi abantu abangakholelwayo xa bemkhangela mamam abamkholelwa waveza izandla zakhe abamkholelwa bafaka isandla enxebeni elisephangweni bakhangela into yoba ibe nguye uYesu Kristu ukubhinqa ngesipeletu yonzakala kweli bhanti bomama bam ngoba leli lagqiba uYesu elisephangweni inxeba bomama bam sinepokoti apha mbika umama ovuzayo mbika umama ongayigcini imfihlelo mbika umama olaphozayo ngemfihlelo yomzi wakhe ngemfihlelo yomanyano lwakhe ngemfihlelo yekhaya lakhe kulapho ebesifaka khona ingxelo zemiphefumlo yabantwana bebakhokhela ingxelo zemiphefumlo yenkedama andele kuzo ebe ngumalumekazi mosilomntu ebe ngudade bawo mosilomntu ebe ngumkhokheli emarhamenteni nakwi-Sunday school kodwa bekuhlala apha bekungasindi ifoni kodwa
bekusinda imfihlelo bekusinda imfihlelo zomfazi senyuke sibheke emagxeni wakhe kwathi kwakuphalala igazi mama usitemela kwavela uqolo phakathi komuntu noThixo luqolo umhlophe emva kokuba bekumnyama kwavela uqolo bomama bami wasixolela uThixo njengoko wayesithilo xa sidulula umhlaba waseEden wathi hambani ndobuya ndinikhumbule bomama bathandwa lilizwi likaThixo apha eqolweni bomama bami kukhona ingcinasifuba bomama bami ndiyakugcina umlomo wami ngomkhala ukuze ndingoni ngolumila yenzakalisa into ephuma emlonyeni sekhona umntu ongayityi yakho bomama bami igqithile ivangeli ongayityi yakho kodwa kuyinqambi kokuphuma emlonyeni wakho wena ke ugcine ngengcinasifuba umlomo wakho ingcinasifuba bomama bami gcina imfihlelo ixexa ozokhupha ngoba into yokuphuma emlonyeni iyenzakalisa iyabulala iyenzakalisa bomama bami kodwa umama wokuthandaza uyaqiqa xa ezothetha ngoba yena unengcinasifuba kune-helmet bomama bami ngoba kunamaxesha okokuba xa kunzima unikezele ngentloko ukuze ibethe kwi-helmet yamazulu bomama bami sisithaba sobomi esiya bomama bami esipresenta isithaba esabekwa phezu kwentloko kaNkosi yethu uYesu Kristu eyayivuza ngamagazi ngenxa yameva owayewafakiwe sine-helmet engumnqwazi inamacandelo amathandathu asikhanxe ngebhilimu le ijikelezileyo bomama bami wona amina amazwi athethwa nguYesu phezu kwentaba bomama bami bendiyokuthandaza kodwa kuloo mazwi ndawathanda amazwi athi bawo baxolele ndikumama ofikela kukufa engaxolelanga ngoba amathuba olingena izulu ambalwa ithi ke ngoku loo nto leyo kulaa mazwi asikhanxe Yesu wawathethayo phezu kwentaba kulo mnqwazi wethu masimisele uqolo bomama bami bendiyokuthandaza ndiyayazi okokuba siyayo esithebeni siyokhongozela umthendeleko bomama bami bendiyokuthandaza kodwa singenalo uqolo kudade wethu osecankwethu bomama bami abathandwa lilizwi likaThixo mama uVice masibheke ebantwini ukuze abantu bazonqina ngoba ebeyintoni nalo nkosikazi apha ekuhambeni kwakhe elukholweni uba makanincede awanike indawo zokuhlala amazwi wakhe ngoku nawo naphakade amen masithuleni ke siyokwabelana ngelizwi likaThixo muKristu oli